Takorluuinnarlugu aamma asangullugit aamma sisunaarpaat. Gunnar Jensenikkut Kaalunilu. Ilannguaq Berthelsen taava firenngorsimalluni aamma maliinnarlugu aamma sisuvoq. Tassa nuioraapput akinnarmik tappika. Jonas Christensen nummer 5-iulluni. Aamma aallarpoq. Kisianni tassa paasinarpoq ukua Ilannguup sameqqussimagaa taakku Jonasikkut Ortunnguarlu. Pissanganartorujussuupput massakkumut, tassa kisianni una siulleq. Aajuku, assi. Siulliulaarpoq. Attavineqqipput. Aap. Skærmilu isiginiarlugu tappavani isigerusullugu taanna. Ja, tassa. Unamminalaarpoq maanna uanninngaanniit. Joorut killiffia isigalugu aajuku assi ingerlaartoq naapertorlugu qanittuararsuupput. Suu, ukua siulliit pingasut imminut immaqa ungasissutut oqaatigineqarsinnaanngillat. Taamaappasipput. Imaluunniit siulliit naqqanut apuutereersimanngikkuni, imaluunniit siulliit naqqanut apuutereersimavoq ilaa. Tassa assit aajukua. Aajuku sisuvoq. Ortunnguaq sassiulluni massakkut sisuvoq. Otto Christensen Innaarsuit. Uninngaliapiornaq maaniilluni. Nassuerutigilaarpara taanna. Siullertut kina? Thomas Thyssen. Aap. Tassa akinnaaqqaani qaani ammusaannermi. Taavalu Kaali Lund Matthæussen. Kaali Lund Matthæussen, ila. Suu. Taava Henrik Jensen, Ilulissat. Taava tre. Henrik Jensen, Ilulissat. Aap. Taava Jonas Christensen. Aa, naamik, Ilannguaq Berthelsen. Taava Jonas femmi. Jonas Christensen. Suu. Taavalu Otto. Otto. Saattut. Aap. Karl Lund suminngaanniit? Ilulissat. Aamma seksilu syvilu, imaluunniit syv ottelu soorlu Qaqortumi annoraaqarnerarpalukkaat. Ja, yes. Suli tassa pissanganartorujussuartut oqaatigisariaqarpoq massakkut. Iluaq paasissutisneqartarluni torrammik taaguujusi. Taaguujusi. Ja, tassa massakkut Joorut raatiuaqqamik tigummivoq, allattuinissatsinnut piareeqqavugut. Aap, tassa, Aap, massakkut oqaatigineqarpoq nummer 2-jusup, nummer 3-jusup, nummer 2 saneqqukkaa tassa Henrik Jenseniusimassooq. Tre-ugaluartoq. Massakkut inuit nilliarrattorujussuupput. Soorunami pissanganartorujussuuvoq. Aallakaatitsivimminngaanniit kikkut siulliullutik nuissanersoq. Tassa. Siulliunngooq inunnut inissaat tuaneralaannguamiigerpoq. Pissanganartorujussuuvoq taava. Aap, nummer 7-avoq Isak Siegstad. Taava aajuna siulleq nuivoq, maanngaanniit takusinnaavarput tassa Thomas Thyesseniunissaa naatsorsuutigilluinnarparput aamma aappaluttumik annoraaqarpasippoq. Saattormioq, suu. Tassa illersuisut tusaalluarneqarsinnaapput soorunami. Suu, avannaaqqikkussersuini siulliat pukkiartortut paasillattaalereeramikkit nuanneq qiimmassaasut. Tassa Saattormioq Thomas Thyssen siulliuvoq. Tassa aamma taanna Avannaata Qimussersuareernikuuvoq immaqa marloriarluni. Tassa pingajussaarpaa taaka qularnarunnaartutut oqaatigisariaqarpoq siulliunissaa. Aamma talini qullarsimaannaleqqavaa taaka. Kisianni suli tulliuttut pissanganassapput. Aap. Taakku ingiaqatigiusakkamik pissanganartorujussuupput. Qanoq pissanersoq. Jooru, illit aamma taamatut tikikkiartorneq misigisarnikuugakku. Inuit taama amerlatigisut tikikkiartorlugit qanoq misinnartarpa? Tassa nuannersorujussuuvoq pingaartumik siullerpaamik misigalugu soorunami tulliini malunnarunnaajusattarpoq. Aap. Qanoq oqassanerput. Ja, ja, ja. Ukua tulliusoq, toiusoq, treusoq, fireasoq imminut maliinnaavillutik nuipput. Immaqa tassa taakku Ilulissarmiut pingasut toonngorniuttutut oqaatigineqarsinnaalerput. Tassa. Taava una Thomas Thyssen Saattormiu ingerlalluarluni ingerlalluartorujussuulluni tikikkiartorpoq. Qulakkiiveqqavaa massakkut. Suu. Ukua et, to, tre. Imaluunniit et, to, tre, fire. Aap. Pissanganartorujussuupput aamma femmi, aamma tassa nuivoq. Thomas Thyssen tikikkiartortoq una, qanoruna, Avannaata Qimussersuaasareersimasoq? Suu, marloriarluni ajugaanikuuvoq aamma. Aap. Avannaata Qimussersuani. Eqqaamanngilakka ukiui qangaanersoq. Tassa aajuna tikiliivippaa titarneq apuuffissaq. Tassalu tikippoq. Jee. Tassa. Taanna ajugaavoq Avannaata Qimussersua. Ukioq manna Avannaata Qimussersui 2024-mi siullersaalluni apuuttuuvoq Saattuneersoq Thomas Thyssen, pilluaqquarpullu maanngaanniit. Taava tassa tullinnguuttut aajuku aamma pissanganartut utaqqimaalerpagut. Apuuttoq soorunami kivinneqarpoq. Thomas Thyssen pilluaqquarput. Tikikkiartortut tulliit pissanganangaatsiarput. Aap, tassa una tikittussaq nummer 2-ulluni. Henrik Jensen, Ilulissaninngaanneersoq. Taava uanilu aamma ilannguup, Karl Mathiassen soorlu qanappagaa. Massakkut to-tut Henrik Lund inissisimavoq. Henrik Jensen, Ilulissaninngaanneersoq. Henrik Jensen, Ilulissaninngaanneersoq nummer 2-tut inisseqqavoq. Suu. Kisianni soorlu tassunga kikkinnerminni Henrik Jensenip to-nngornissani qulakkeeqqagaa. Ilulissaneersoq Henrik Jensen apuukkiartorpoq. Henrik Jensen to-uvoq, Ilulissaninngaanneersoq. Taava nummer 3-nngortutut oqaatigisinnaavarput Ilannguaq Berthelsen, Ilulissaninngaanneersoq. Taamaalilluni Henrik Jensen Ilulissaneersoq to-tut inissilluni apuuppoq, pilluaqquarput. Taava tullia. Ilannguaq Berthelsen. Ilannguaq Berthelsen nummer 3. 3-tut inissippoq. Kaali Lundip nummer 4. Kaali Lundip nummer 4-aalluni. Taava aajuna nummer 5-iulluni tikikkiartortoq Jonas Christensen, Aasianninngaanniit. Tassa una aamma oqaatigerusunnarpoq Aasianninngaanniit siullerpaamik Avannaata Qimussersuani siullermik tallimanik akuusoqarpoq. Ja, ja. Tassa Jonas Christensen Aasianniit, ilaa. Assa. Taava una sassiulluni tikikkiartortoq, tassaasimassaaq Otto Christensen Innaarsunninngaanniit. Aap. Taannaagunnaavippoq. Tungujortoq qamusumik annoraaq. Joorut uku tikittut taaqqilaartuugutsigu ilaa. Tassa aap. Etsinngorpoq Avannaata Qimussersuit 2024-mi saattuneersoq. Thomas Thyssen. Thomas Thyssen normu etsinngorpoq. Normu toonngorluni Henrik Jensen Ilulissat. Ilulissaninngaanneersoq. Taava normu tretut Ilannguaq Berthelsen. Aamma Ilulissaninngaanneersoq. Ilulissat. Taavalu normu fireeraalluni Karl Lund Mathiussen. Taava femmi Aasianneersoq. Aap. Jonas Christensen. Christensen. Taava una Upernavik eqqaani Innaarsunninngaanneersoq normu seksiuvoq Otto Christensen. Normu seksiullunilu apuuppoq Otto Christensen. Tassa taakkua siulliit siuaqqasorujussuupput ilaa. Arfinillit. Suu, ja. Tikereertut. Tassa. Nuanneq. Ilumut. Tassa aamma Thomas Thyssen oqaatigisinnaavoq Thomas Thyssenip ernini aamma ilagivaa. Suu. Angutimmaaq Thyssen tassa taakkua aamma piareersangaatsiarnikuugamik. Suu, maanngaanniit qanippallaarnagit ipianngunaasak kisianni takusinnaavagut inuppassuit qanoq nuannatsiginersut. Suu. Tassa imaappoq Uummannap eqqaaniit ataaseq, Ilulissaniit pingasut, Aasianniit ataaseq, tassa taakkua siullermik tallimani pissarsiarineqartut. Tassa una Thomas Thyssen aamma mersortariaqarpoq. Aallarniit tamaat siulersorpai. Apuunnissamut tikillugu. Taava aamma una normu to-usoq Henrik Jensen aatsaat siullerpaamik Avannaata Qimussersuarmut peqataavoq. Tassa maani anguniunnermi fireraasoq. Kisianni tassa Avannaata Qimussersuini unamminermi normu to-nngorluni. Tassa taakkua seksimiit syvit tungaanut akunneqangaatsiartorujussuupput. Massakkut syviusoq aamma tikikkiartuaalerpoq, aamma otteusoq maliinnarlugu. Normu syvi kina? Atia naluara, soorlu aamma Aasianninngaanneersoorpasittoq taanna. Suu, Aasianniut Isaas Siegstadimik oqaatigineqarami taanna. Aasiaat. Aap. Taava taassuma tunuaniittoq Ilulissaninngaanneersoq Angerla Christiussagunarpoq. Aap. Tassa maani anguniuttoqarnera normu etsiunikoq. Ilannguaq Berthelsenima illoqarfik suna? Ilulissat. Aap. Taava Karl Lund Mathiassen. Ilulissat. Tassa una normu syvaasoq Isaas Siegstadiusimavoq. Aasianninngaanneersumik annoraaqarpoq. Aasianniut qalipaataa atorpaa. Ungartoq maaniittoq ajorpoq. Taassuma tununnguaniittuni Angerla. Angerla. Ilulissaninngaanneerpoq. Yes. Aamma taanna. Taava Otto Christensen. Innaarsuit. Innaarsuit. Taava taakkununnga una tungujortumik qaamasumik annoraalik Upernaviup eqqaaniilersuusimassooq, naluara Aron Zachariasseniunersoq imaluunniit Paalu Christenseniunersoq. Taakkua tunuanniipput, saqqarmiuugunarpoq una. Aajuku qalipaatai. Una nummer 8. Tungujortumik annoraaqarpoq, kisianni naluara kinaanersoq. Nummer 28. Paalu Christenseniugunavippoq. Suu, Paalu. Taanna qassi? 8. Angerla Kvist. Aap. Ilulissat. Suu, taava ukua aajuna una saneqqutsippoq saqqarmioq Tunumiumut. Tunumiut aajuna ingerlaannaq tikilerpoq. Henni 26. 26. Suu. Una naluara 18. Nummer 26 Sakorat Zeebiuvoq. Aa, Sakorat, aap. Ja. Iseraqartunga imaattoq. Tunumiut Henni siuleriikkami. Sakorat. Aa, massakkut Sakorat. Nummer 9. Taava 18. Immaqa makku. 18-imi nummer 10-voq. Sakoratsi ilaa. Aap, ni. Taava 18 tulliulluni. Markus Jensen. Aap, Markus taava. 10-ulluni. Markus Jensen. Suu. Taava Sakoratsi 9. Aap. Sakorat. Taava massakkut tikikkiartortoq tassaavoq Upernaviup eqqaaninngaanniit Aron Zachariassen, Nuussuaq. Nummer 11. Aap. Aron Zachariassen. Hallo. Jord. Nuussuaq. Aap. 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 Aaqqissuarput. Aap. Angerlaatittoorsimavarput Nikkulaat. Una Nikkulaajua? Aap, Nikkulaat Terkelsen. Qimmit assigiinngajakkami qimmisut. Aap. Normua pinnauppi. Nikolaj Terkelseniuvoq. Aap. Taava una aappaluttuli. Immaqaana Thomas Thyssen ernera. 8. Nummer 8. Aap. Lars Iversen. Aa, Qasigiannguarmiuusimassuuq taava. Taava nummer 7. Lars Iversen. Taava nummer 7 tullia. Aap. Kinaanut. Marius. Inuusuttoq, aap. Ja. Tunniunniarlunilu nalunalaarnermik. Taava Aasiammioq aamma aajuna kiartorpoq. Nummer 12-ugunarpoq, nummer 22, ilaa. Nummer 22. Aap. Erneeraq Jeremiassen, Aasiaat. Aap. 13-iusimassooq una. Taava 14-iusimassooq Erneeraq Jeremiassen. Erneeraq Jeri-. Saakkoraanuna tunumiunasuuleraluarami qamutai imaluunniit taamaakkami taamatut tunniusiuleripput. Taava nummer 2. Nummer 2, Miki Terkelsen, Kangaatsiaq. Aap. Nummer 15-iusimassooq. Qeqertarsuarmiuusoq una 31. 31. Hans Jørgen Lukassen. Joo. 16. Taava inga. Saqqarmioq. 20. 20. William Jensen. Aap. 17-iulluni. Taava aajuku aamma unammisupilussuupput 18-inik 19-inilu. Angerlak Kvisti. Aap. Napariaa uppeqqagamik normua takusinnaanngilara. Kisianni angerlaasinassaaq. Taava tununnguaniittoq. 19-imi normulik. Kinaanerpa 19-imi normulik. Ja. Nukaaraq Olsen sisimiut. Normu 18-itut. 19-itut. Angerlaq 18-iuvoq. Angerlaq. Kvist ilaa. Angerlaq suu, Kvist. Taava nummer 19, Nukaaraq. Nukaaraq Olsen ilaa. Suu. Sisimiut. Tikeraarnermut taanna. Una Sakorat, taava una ukua, una maa qanoq? Marius inuusuttoq. Aap, Kulipiinaa. Taava una erneraasimassavaa? Suu. Aap. Erneraq Jeremiassen suu. Ja. Aasiaat. Ukua aamma unammisupiluttuupput. Yes, 20. Aappaluttumik. Annoraalik. Taava tungujortumik atortoq. Nummer 1. Nummer 1, Hans Otto Olsen. Aap. Taanna siulliua. Aap. Immaqa. Ja, anaana aappaa saneqqutilerpaa, aana saneqquppaa. Nummer 8. Nummer 8, aap. Suu, 20-nngorpoq. Lars Ivarseniusimassooq. Aap, nummer 8. Taavalu nummer 1. Nummer 1, Hans Otto Olsen. Suu. Una nummer 12-itut inissittup atia eqqanaagassaavoq uani allaqqariarluni uunga allakkami. Lars Iversen. Ja. Ila ajunngilaq. Ja, pisortatigoortut. Suu, taakku pissarsiarissavagut. Taakku aaqqikkumaarpaat ila. Suu. Kisianni tassa suli imaassinnaavoq nikingasoortugut normunik amigartoorluta. Suu. Kisianni uku ila qularnaapput joorut uku tikittut. Suu, qularnaattorujussuupput tassa taakkua. Una taamaallaat otte kukkugaluarparput ila. Suu. Angerlaatillugu Nikolaj Therkelsen. Suu. Immaqa taalaarsinnaavagut Avannaata Qimussersui 2024-mi pissartanngorpoq, tassa siuttuulluni apuuppoq Thomas Thyssen Saattuninngaanneersoq, normu 2-nngorluni Henrik Jensen Ilulissaneersoq, pingajuattut apuuttoq tassaavoq Ilannguaq Berthelsen Ilulissaneersoq, normu 4-attut inissisimavoq Karl Lund Mathiussen aamma Ilulissat, femmiulluni Jonas Christensen Aasiaat, normu 6-itut inissittoq Otto Christensen Innaarsuit, taava syvitut Isak Siegstad Aasiaat, taava ottetut Nikolaj Therkelsen. Aap, Ilulissat. Suu. Tassa naatsorsuutigaagut pisortatigoortut. Inga tikittoq. Qorsummik. Nummer 3-mik normoqarpoq. Aap, tassaasimassooq Gert Frederiksen. Kangaatsiaq. 22. Taava una normu 9 immaqa tassa angani taamaakkunersoq. Gert. Normu 9-mik normoqartoq kinaava angani? Aap. Anganni. Aa, anganni. Taanna tikippa? Aap. 21 nummer. 21 Markus Hansen. Qaanaarmiu. Aquumaassuusuk. 23, 24-mut ila utaqqivugut massakkut. Suu. Nuisasoqaranilu suli. Tassa paasisagut malillugit ataaseq uniinnarnikuuvoq. Taava tassa oqarsinnaavugut uku siulliullutik apuuttut ilaalu pingaartumik Thomas Thygesen Saattuninngaanneersoq ilimagisaasoq. Etsinngorpoq. Ilulissarmiut aamma inissillualaavipput ilaa. Suu, una Ilulissaninngaanneersinnaaq Jensen. Aap. Anguniunnermi nummer 4-aavoq. Aatsaat siullerpaamik Avannaata Qimussersuani angulluni. Massakkullu Avannaata Qimussersuani nummer 2-ulluni. Inuusuttunnguuvoq. Aap. Takutitsilluarujussuartut oqaatigisariaqarpoq. Pikkoreqaaq. Taava aamma soorunami ukua ilannguakkut taakku ilisarisimavugut Kaali Lundikkut Junarsikkut Ortunnguakkut. Taava ilaalu Nikolaj Terkelsenikkut allallu ilisarisimavugut aamma taakkua. Kisianni taanna Henrik Jensen tassa nutaajuvoq. Tappikungalu imminut inissilluni. Taanna torragisariaqarpoq. Aamma femmitut soorlu inissittoq Jonas Christensen Aasiaat. Tassa taanna aamma sungiusangaatsiarnikuusoq paasinarpoq. Suleqatitta apersornikuugamiuk. Ja. Sivitsorpoq nuisoqarani, suli qimusseqassi amigaatigalutigit. Tassa 24-minngaanniit tagu. Tassa. Aamma qimussit isikkanillit ilaa suli amigaataapput. Suli tikinngitsut. Ataaseq uniinnarami ilaa allami uniinnartumik oqaatigisaqartoqanngilaq. Tassa 12. Una qanoruna. Aamma Saqqaminngaanneersoq Unu Jensenip. Suli soorlu aamma taanna takunngikkiga. Suu. Uno Jensen. Ukua qimussit marluk nuipput. Qernertumik, aappaluttumik annoraallit aajukua. Tungujortoqartuunngikkunik qernertuut. Qernertuugunarpoq taanna. Iippoq. Imaluunniit qassimuna killittugut, 24. Qernertoq tassa Qaanaaminngaanneersoq. Qernertuunngilaq, tungujortoqartuunerporluunniit, tunguusaanerporluunniit. Ukua tunguusaq Qeqertarsuarmiuusimassooq una. Taava orangeaq. Orangeaq paani saneqqutilerpaa. Ittoqqortoormiit orangeaq. Aap. Taava tunguusaq Qeqertarsuarmiit. Aap, saneqqutileraluaramiuk. Pissanganarpasippoq aamma taakku ilaa. Pissanganarput. Aana siuleriinni qimmilik Ittoqqortoormiormiut ilaa. Siuarpoq, ja. Iliimiormilik. Siuarpoq. Suu. Alutornaq immi siuleriipput. Suu. Taakku ajornartorsiutaagunanngillat ullumikkumut. Taakku susuuguna. Ta, ta, ta. Uu, pissanganaq. Naami. Susoqarpa? Naami, ajunngilaq. Aap. Itarni nallerpagut tikitsissuaa tassa. Suu, tassa taanna Ittoqqortoormiormiut siulliulluni tikippoq taakkunani. Taanna normoqarpoq 11, aappaalu 21. 23. 23. 11. Martin Madsen. Madsen. Taava 23. Daniel. Qeqertarsuarmiit ilaa. Aa, ajunngilaq. Ajorinngiinnarpugut. Martin. Madsen. Ittoqqortoq. Aamma uku oqaatigisariaqarput massakkut nutaatut peqataasut ilaa. Soorlu Ittoqqortoormiut eqqarsaatigigaanni aamma Avanersuarmiut. Immaqalu aamma ukua Tasiileqqaaninngaanneersut imaluunniit Tasiilarmiut. Ja. Aamma qimusserfiat Manna allaanerujussuuvoq peqataaffigisaat. Aamma maani qiterpasinnerusumik tamaani kitaani ukiorpaalussuit taamatut sukkaniuttarneq ingerlanneqarnikuugami taamaammat immaqa tassami pitsanngoriartuutigineqarnikuupput annertoorujussuit. Avanersuarmiut atoqatserpunga. Ukua aamma tassa Avanersuarmiut imaattoq qimussertariaasiat nunagisaminnik aamma allaagami ilaa. Suu. Ja. Taava Qeqertarsuaq, ja. Karl Mann. Lars Iversen tassa taanna qulakkeerniagassarivarput. Massakkut tikikkiartortoqarpoq aamma. Massakkut tikikkiartortoq ingerlalluartorujussuuvoq. Qasertumi annerulaalik. Suli normua takusinnaagami kisianni qamutai eqqarsaatigigaanni Illoqqortoormiuniinngikkuni Tasiilaminngaanneersuussooq. Qasertoq sorliuppat. Tasiilami. Tasiilami. 27 normulik. Michael Kunna. Ja. Ingerlalluartorujussuuvoq taanna assut. Qimmiit qasorpasinngivippput taassuma. Nalunaarsukkagukku malillugit maannamut tassa suli amigaatigineqarput. Qimussit qulingiluat. Aap. Suli nuisoqarani. Aap. Massakkut. Immaqa ilaquttoorneq allanillu aamma peqqutigalugu taamatut kingussaasoqartarpoq. Aajuna qimussimik nuisoqarpoq. Una massakkut tikikkiartortoq siullermut takusinnaannginnakku, taava aamma allamik nuisoqarpoq. Kisianni uatsilaaq taanna tikissooq unali. Normua takusinnaaleriarukku kinaanera oqaatigisinnaalissuaq. Massakkut Tunussi pingasut Narsarsuakkut tikikkiartorput. Nummer 10. Sequssuna Tuneq, Qeqertat. Sequssuna Tuneq, Qeqertat. Avanersuarminngaanniit. Taanna 27-tut allattarneqartut malillugu uani. Soorunami taakkua allattukka normui pisortatigoortuunngillat. Suu, tassa taanna isiginnaartunut erseqqissaatigissavarput. Soorunami qiimmassaapput. Suu, ajunngitsumik aamma taanna apuuppoq. Taava massakkut aajuku tikikkiartortut marluk. Qanortuna annoqarpat. Qasertoq. Taavalu orange. Tasiilamiit Ittoqqortoormiiniillu tikikkiartortoqarpoq. Soorlu tikikkiartornermini qimmini qiimmassarpalukkai. Suu. Qiimmassarpalukkai. 36 nummer, under 35-anngitsumik. Qiimmassarpai tikikkiartortut. Una qaqortortaqarami asseqqalaarami nalunngilara. 35. 35. Lars Bianco Mikaelsen, Kulusuk. Aap. Taama 17. 17. Aqqalu Barsilaisen Ittoqqortoormiit. Laarsimaa qanoq kinguliaqarpa? Ittoqqortoormiit. 35 ilaa. Ja, aana una. Lars Bianco Mikaelsen. Aana, aap. Mikaelsen. Taava nummer 17. Nimit nummer. Imaassinnaavoq aamma allugaqarsimasinnaasugut ilaa. Ja. Tikittunik takunngitsuugaqarluta. Qimussit arfinillit. Amigaatigaavut. Taanna tikikkiartortoqarpoq aamma. Qernertumik annoqarpoq. Qaanaaminngaanniit. Mammoqarluni 12. Peter Avike Siorapaluk Avannarlerpaarpaaminngaanniit peqataasoq Avannaata Qimussersuini. Aaka, aaka, nuannaarpoq, tikikkiartortoq. Aatsaat tuataarpani. Ungussit tallimat amigaatigaagut. Ja. Soorunami aana nuannaarpoq. Nuannaarpoq. Soorunami. Inuiaat qiimmassaalluarput. Aamma misigisat pikkunarsimassaqaat ila avannarlersaajugami siorapaluk. Taamatut aamma eqqaaninngaanniit iliuussiarniarneq imaannaanngitsukasiusimassagami. Suu. Ja. Maluginiarpara tikittut ukua qimmit nerukkareerneqareeraangamik uku unammisut illuapalluttarput ilaa. Tikittussat tulliit taamaattoqartarpa? Suu. Kisianni soorunami una tikiffik aappaluttumik titarnikoq tassa taannaavoq minutsilersiviffiup killiffia. Nalingajatsinniittoq una titarneq. Taanna qaangerlugu saneqqussinerit soorlu atorneq ajorput. Nuisoqanngisimaalerpoq ilaa taakku qimussit tallimat kingulliit. Suu. Nuannerpoq aasiit taamatut uannaata qimussersuaqarnera assorujuk. Taamaappoq aamma silagissioqigatta anoreqaranilu. Aamma isiginnaariat taamaakkami immaqa amerlasoorujuupput. Qularnanngitsumik aamma quttasertoqarsimassaaq uagut maanngaanniit takorpiarsinnaannginnatsigit. Suu. Illit immaqa aamma itsinngullaraangavit quttasertoqartarsimassaaq. Paggatsitsisoqarluni tassami. Naluara tamarmik akinnakku sisoreersimalernersut. Immaqa assitatigut takusaqarsinnaaruttortugut. Kisianni uku massakkut uanga sammititaa kisimiugami ilaa. Suu, tassa tikittarfiup aajuna immaqa. Tikittoqarnissaasa tungaanut apeqqutigerusussinnaavara, nalunngilara Joorut illit takornarianik angallassisarputit. Utaqqilaanngualaaruk. Massakkut qinngukkama akinnaata tungaanut qimussimi takusaqanngilanga, aamma suli Narsarsuarmi nuissasoqanngilaq qimussimik. Taava allattukkagut malillugu suli qimussit tallimat amigaatigalugit. Imaassinnaavoq soorunami nikittuulaarsimasinnaasut kisianni taakkua ilisimatitsissuterinngereerikkatsitut, kisitsisit imaluunniit inissisimanerat eqqortut pisortatigoortumik taakkua aaqqiissutaajumaarput massakkut. Toqqaannartuugami soorunami uniorsinnaavagut kisianni allattukkagut taamaaginnarallarput. Raatiuaqqami arlaatigut nalunaartoqanngilaq, Joorut. Suu, nalunaartoqanngilaq. Immaqa aperisinnaaruttortugut. Aap. Sumut killittoqarnersoq. Kisianni oqartoqannginnami oqaatigisaraluaramikkit sisusoqaraangat. Kisianni aajuna ataaseq nuivoq. Aana. Jensen. Ikumavaa. Pissanganassaaq massakkut. Qinngusersulaariarluta. Massakkut orangealigaanni tikikkiartorpaat ilanngullugu oqaatigivaat Saqqaminngaanneersoq Mikkel Jensen pingasuinnaqalersimalluni akinnakkussisusoq. Tassa taanna amigaatigisatta aamma ilaa. Tassa qimussernerup ingerlanerani sorpassuit ilaa aamma nalaanneqarsinnaasarput. Suu, tassa qimussimik sukkanniunneq nalunartorujussuuvoq taama oqaatigisariaqarpissutigalugu ukua aamma qimmit oqaluuttagaannginnamik ilaa taavalu uumasuullutik ilinniartitsinerit najoqqullaralugu ilinniartinneqartarami qanoq ingerlatinnissaanut. Taamaattumik isuma eqqoruminaattorujussuuvoq qanorluunniit imminut piukkutsigigaluaraanni. Qanorluunniit pisoqarsinnaasarami. Kisianni soorunami ukua misilittagartuut ajornartorsiutiminnik qaangiillaqqissorujussuupput sukkanniunnerup ingerlanerani. Taanna. 34 normunik. 34. Guðmund Josefsen Ittoqqortoormiit. Ittoqqortoormiunik. Josefsenip. Soorunami apuuttoq kingulleq Ittoqqortoormiininngaanniit Guðmund Josefsen tikilluaqqulluarneqarpoq. Avannaata Qimussersui 2024. Tassa nalunaaqutaq ulloqeqqaninngaanniit aallartinneqarmalli. Ajugaasutut imminut taasinnaasoq ukioq manna Avannaata Qimussersui 24-mi tassaavoq Thomas Thygesen Saattuninngaanneersoq. Nummer 3-ulluni Henrik Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Nummer 3-uvoq Ilannguaq Berthelsen Ilulissaninngaanneersoq. Nummer 4-tut Karl Lund Mathiassen aamma Ilulissaninngaanneersoq. Nummer 5-uvoq Jonas Christensen Aasianninngaanniit. Taava nummer 6-uvoq Otto Christensen Innaarsuit. Nummer 7-ulluni Isak Siegstad Aasianniit. Taava nummer 8-tut Nikolaj Terkelsen nummer 8-lluni. Tassa ukua kisitsisit siulliit allattukkatta saniatigut pisortatiguunngitsut massakkut pigivagut, soorunami pisortatigoortut ikani ungasialaarami tikittarfik. Imaattoq. Taakkua pisortatigoortut aamma kingusinnerusukkut saqqummiuttarpaat ilaa. Suu, tassami ukua pisortatigoortut saqqummiunneqaraat ukua kingunerisinnaagamigit aamma sukkanniunnerup ingerlanerani malittarisassani unioqqutitsisoqarsimatillugu immaqa aamma soorlu oqaatigineqartut naammagit taalliutit qaqugu tunniunneqartartut. Piffissarlu qanoq ingerlareerpat. Qanoq tamakku aalajangiinermi ilaatinneqassanersut oqaatigineqartarpoq. Tassa. Taamaattumik taakku pisortatigoortut aamma kingusingaatsiarsinnaasarput ilaatigut, aalajangigassat imaannaanngitsut aamma arlaatigut nalaanneqarsinnaasarami. Ileqqorissaarnermut ataatsimiititaliami siulittaasup oqaloqatiginerani tassa oqaatigivaa, unammersuarnerit uku sukkanniunnerit naammassippata tassa piaakannersumik naammagittaallutinik tunniussisoqartartoq, taava immaqa akunnerilluunniit marluk ingerlanerani ingerlasinnaasartoq immaqaluunniit sivikinnerusumik. Pissanganassaaq qanoq pisoqarsimassanersoq. Suu, tassa taamaaqqinnaarpoq. Taamaattumik pisortatigoortut piffissaq ingerlangaatsialaarsinnaasarpoq ilaatigut. Ilaatigulluunniit immaqa ulluni arlalinni aamma tamani utaqqineqarsinnaalluni. Immaqa Jooru illit ukiorpassuit tassa Iluliarmiugavit ilaqutannguatillu takornarianillu angallassisarlutit. Immaqa taamatut imatut aaqqissuussani uku kajumissutsiminnik suleqataasut qanoq pingaaruteqartigippat? Pingaaruteqartorujussuupput, taakkoqanngippat aaqqissuussaq naammassinnaanngimmat. Nersunartarput ilai, soorlu pingaartumik tamakku aqutsisuusut ilaa inuppassuarnut attaveqarfigineqalertaramik. Sunut tamanut immaqa soorlu immaqa oqaatigigaanniluunniit tiitorfisuumiinnersut tamarmik apeqqutigineqaleraangata aamma taanna misiginikuugakku. Aqutsissat sumiippat soorlu paatsiveerusimaarnermut ilasaataasarput tamakku soorlu pisariaqanngitsut tamaasa tassunga apuussorneqalertooraangata. Ja. Taamaammat puullaaqerpasittarput tamakku. Ja. Taamatut aaqqissuussanik angisuunik aaqqissuisut suaqqat tamaasa ilanngullugit saaffiginnissutigineqartut akisariaqartarami. Taamaattumik nersortariaqarput isiginnaartut qiimmassaasut aamma kajumissutsiminnik sulisut aammalu uku sukkanniuttunik ikiuuttut. Soorlulu immaqa aamma maani Iluliarmiut qularnanngitsumik aamma taakku pingaarutilerujussuarmik inissisimassapput. Suu. Ilaana. Ja. Aamma tassa taanna ullumikkut ilaa pisoq qilanaarineqartarami assorujussuaq nunarput tamaat aamma massakkut Danmarkiminngaanniillu tutsiuttoqartaqattaarpoq, pissangallutik aallakaatitsineq nuannaralugu pisunik. Taamaattumik immaqa soorlu aamma toqqaannartumik ilaa aallakaatitsineq isummatut ajornanngitsiginnginnami. Taamaappoq. Tassa aamma ukua attaviit inissisimanerit aamma unamminartoqarput soorunami. Una qimusseqarfigisaa isorartoqaaq, Narsarsuarminngaanniit Kasersuarmi kingullermi kaajallarissami 16 kilometeriunerusoq ilaa. Suu, tappavunga 16 kilometerit missaaniippoq, imasilaannakkut uuttorlugu kisianni soorunami sangusaarnerit allallu ilanngukkaanni takinerusarami. Ja. Massakkut oqaatigineqarpoq kingulleq immaqa Akinnaaq qaavaninngaanniit sisunerarpaat Narsarsuarmi aqqareerneranngikkunikku. Paasilluanngitsorakku taanna. Ja, tassa massakkut nalunaaqutaq pingasut qeqqarluinnarpoq. Avannaaqqi Qimussersui nalunaaqutaq ulloqeqqanut aallakaanikuupput. Maannamut ukua nalunaarsukkagut naapertorlugit sisamat suli apuutinngillat. Kisianni tassa unnummut aamma nuannersumik pisoqartussaammat, uku sukkanniuttut akissarsitinneqalerpata KNR TV-kkut aallakaatinneqartussaammata angumersissagutta poortuisariaqarpasippugut. Aap, atortunit. Kisianni tassa nuannaarutigaara taamatut maani Ilulissani Avannaaqqi Qimussersui 2024 ingerlanneqarneranut atatillugu ataasiaannarani Avannaaqqi Qimussersuaasarsimasoq Jørgen Christensen maani KNR TV-kkut toqqaannarnitsinni peqataasinnaammat. Joo, qujanarujussuaq. Uangalu qujanaq. Aamma nuanneqaaq taamatut peqataalluni. Suu. Soorunami pitsaanerusinnaagaluarpoq kisianni tassa sapinngisarput tamaat. Suu. Iliorluta. Tassa attavigut killeqartillugit ilaa. Suu. Suu. Aamma minnerunngitsumik Kattuffimmiut maanilu aamma imaattoq. Qimussersuit 71-imi aaqqissuisut aaqqissuinermullu atatillugu ikiuuttunut isiginnaarianullu aamma KNR-imi qujagaarpugut. Qilanaartuutigiinnarsinnaavarput unnuk manna Avannaaqqi Qimussersuini imaat peqataasut nalliuttorsiutigineqartariaqarmat naggasiutigineqarlutillu. Naggataatitsinissaq imaluunniit akissarsisitsinissaq nalunaaqutaq arfineq-pingasuninngaanniit aallartittussaavarput. Tamannalu pisussaammat uagut maani KNR TV-mi atortugut poortoriarlugit taakunga piareersaajartulerpugut. Neriuppugut taakku kingulliit tikittussat apuulluarumaartut. Kingasuugaatsiarsuugut aatsaat aajuna kingulliit. Kingulliit? Suu, kingullerup aajuna. Aap. Tassa kingulleq massakkut tikikkiartornerarpaat. Ja. Saqqaminngaanniit Mikkel Jensen, Uno. Aap. Tassa tunuani uku malinnaasut suuppat? Tassa nakkutilliisut taakkua dommeriusut. Tassa taakkua nuigamik taava paasinarsivoq allanut qimusseeruttoq. Aap. Una pingasuinnarni qimusserluni tikikkiartortoq takusinnaavoq. Ja. Tassa Mikkel Uno Jensen kingulliulluni tikikkiartorpoq, Mikkeli Saqqaminngaanneerpoq. Soorunami. Suu. Qiimmassaasoqarpoq. Suu, aamma sukkanniuffik tamaat ingerlaviginiarsimavaa taamaalilluni. Tunniutiinnarnani, suu, ilaa. Suu, taanna torraavoq aamma. Suu. Ja, tassa tikikkiartornerata nalaani isiginnaartunut oqaatigeqqilaaginnassavara unnummut akissarsititsinissaq KNR TV-kkut. Toqqaannartumik aallakaatitsiffigissagatsigu arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit. Uagut maanngaanniit qujariarluta pisattatsinnut poortueriarluta piareersaajartoqqilerpugut. Qujanarujussuaq ulloqeqqaniit pingasut tungaanut taamatut toqqaannarnitsinni malinnaasinnaagassi, maanngaanniillu qujavugut. Qujanaq.